Hello sopite, tuni khoa jong hi minu in acha angailut dan hi ina sei kit ding u ahi. A movie hung kipat ni hin Abida kitinu hi dukandar pa kom hin ache in bat na hin thil aga thum tan ahile, dukandar pa in jong na bat lui kisah in lang chuteng le athah kilah kit in tin hitia chun ahin seipeh tan ahi. Hiche phat na chun Abida in jong achanu chu akipui jin von kijohna khat na hin aga che lhon tan ahi. Abida in jong von kijoh ho chu ave in ahile pink color khat chu adei mama jeng in ahi. Hiche phat na chun achanu bilkol le hin thu asei jin, nikhat teng le hiche sangkhol hi kachohpeh teitei ding tin achanu koma chun asei jin ahi. Alangkhat na Abida umchan chu dukandar pa in ave in ahile alung adong kheh jeng tan ahi. Ipi jeh a hitia chu lungdong tah a avet ham achaina teng ihin sei ding u ahi. Abida jong hitia chun thil achoh jou phat na chu in aga che in ahile, polang hin atehpi hin anang in atehpi ana eu jah jah jeng in ahi. Hiti chan chan ipi nabol ham, nachapa school a nagot ding, nasinsah ding nakihet lou ham tin amounu chu ahouse jah jah jeng in ahi. Alangkhat na Abida jipa jong chu ahung kivetsah kit in ahi. Ama hin taxi ho hi atol jin, sum le pai ho hi ahol jin, neh le chah ho hi akihol jiuvin ahi. Hitia chun Abida ajipa in jong achapa chu school lang hin aga thah in ahi. Aniseh hin Abida hi in in aum jin, achanu hi avekol jin ahi. Achanu hin lungset mel umtah pu hin anu hi ave jin ahi. Hitia chun Abida in jong achanu chu lampi a ahilou ahile, a in vel uva chapang ho toh kichep ji ho chu ave jin ahi. Alangkhat na Abida jipa jong hi aniseh hin taxi ho hi atol jin ahile, sum le pai ho hi amu lhom lheh jeng in ahi. Ajeh chu a taxi a hin koima atou nom pon ahi. Mi atamjo in cab online a hin akibook jin hitia chun ache jiuvin ahi. Hiche phat na chun ama jong hin sum lhomcha amu jeh na chun alung akham lheh jeng in ahi. Alangkhat na Abida in jong achapa school akikhen phat na chun aga pui jin ahi. Abida achapa in jong anu koma hin ice cream tobang ho hi neichohpeh in tin asei jin ahi. Hiche phat na chun Abida in jong thil johpa koma chun ni hin sem in lang, khat hi kachapa pe in lang, khat hi kachanu pe in tin asei tan ahi. Hiche phat na chun thil johpa in jong Abida umchan le athusei ho chu lungdon tah hin ave in ahi. Alangkhat na Abida ajipa jong hin aloi ho koma hin sum batna hin aga thum in ahi. Ajeh chu amaho hin Eid ahung lhun ding phat na hin sum le pai a inkote ho thil chohpeh na ding ho hi anei tapon ahi. Abida ajipa jong hi alung akham cheh cheh jeng tan ahi. Ajeh chu Eid hung lhung pai ding hitan sum le pai anei lou jeh chun ama hi lungkham tah in aum in ahi. Alangkhat na Abida ajipa aloipa hin, aloipa koma hin, Abida jipa koma hin, ahilou ahile na taxi hi kijoh in lang online a hin cab ho hi tol jeng tan tin asei jin ahi. Hinla Abida ajipa in aloipa koma hin, ipi ti taxi kajoh thei ding ham, kapa mel a kakichin ahi tin aseipeh in ahi. Jan hin Abida le ajipa hi akihou lhon in ahi. Abida in jong ajipa koma hin lung olmo hih in, Eid ahung lhun ding jong hi alampi pi um nante tin asei jin ahi. Hinla ajipa hi alung akham lheh jeng in, ipi tin nangho hi thil ho kachohpeh thei ding ham, gift ho kapeh thei ding ham, sum le pai la um tapon, taxi joh leng ipi ti kapa mel a kakichin khat chu kajoh thei kit ding ham tin ajinu koma chun alung nopmo ho chu asei jin ahi. Jan hin amani nupa jong a imu lhon tan ahile, a imu bet lhon ahin, Abida in jong achanu koma chun hung in, lai hin hung imu in tin hitia chun achanu chu akouvin akom in a imusah in ahile, hitia Abida umchan chu ajipa hin lungdon tah hin ave in ahi. Ajing nikho hin Eid ahung lhung tan hijeh chun ama Abida le insung mite jong kipah tah hin akisem jolset uvin a in ho hi asutheng set uvin ahi. Alangkhat na Abida ajipa jong hi bazar le hin aga che in thilpeh ding anu ho chuteng le gift ding ho hi aga choh in ahi. Ama jong gift ding ho achoh chai phat in in lang hin ahung kile in anu ahin chuteng le achapa ahin aji ngaitah Abida chu kipa thilpeh ho hi gift ho hi apen ahi. Hinla alangkhat na hin Abida achanu hi lhaset tah hin kot kom hin akitung in ading in hitia chu anu lang hi ave in kap didi hin amaisu hin anu hi ave in ahi. Hitia achanu umchan chu Abida in amu phat in alhasen achanu kom hin ache in, nang ding gift hoitah khat kahin chohpeh e, nasangkhol deitah pink color kahin chohpeh e tin hitia chu achanu chu avetsah in ahile achanu chu akipah lheh jeng in ahi. Abida umchan chu alangkhat hin ajipa hin ave lheh in ahile alung adong lheh jeng tan ahi. Abida jong achanu toh chun kitchen a hin akichem khom lhon in nom asa lheh lhon in ahi. Aumchan chu ajipa in aven ahile alung adong lheh jing tan ahi. Jan hin Abida atehpi nu in jong achapa kom a hin, cha nanei be got lhon lou tam tin adong in ahi. Atehpi in jong achapa kom a hin, cha pasal khat seh seh nanei lhon in khat nei be kit lhon le chun nang dinga jong pha ding, eiho insung hi kikim dom ding ahitai tin asei jin ahi. Anu thusei chu achapa in jong agel in ahile, Abida jipa in jong pha asa lheh jeng in, ipi pi hile kajinu toh hung kihou lhon nange tin asei jin ahi. Chomkhat jou phat in Abida in jong hitia chun amaho lunggel bang tah hin Abida in jong nao avop kit tan ahi. Hiche phat na chun Abida in nao avop ahetdoh phat lhon na chun atehpi le ajipa hin hospital hin agapui in ahi. Hospital ache uva hin atehpi in jong Abida kom a hin, tuchung hi pasal ahilouva hile nasuhlhah ding ahi, tin aseipeh in ahi. Hinlah Abida hi anom pon, numei henlang pasal hijongle kacha chu kacha ahi, tin atehpi kom a chun asei jin ahi. Hinlah ajipa in jong anu thusei chu apom in, Abida kom a chun, pasal hi ahilou bou nacha hi ahinga um ding, pasal hilouva hile ahinga umlou ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Hiche phat na chun Abida atehpi nu in jong doctor nu kom a chun, Abida sunga naosen um hi numei ham pasal ham ve in, tin asei tan ahile, hiche phat na chun doctor nu hi ahung lunghang in Abida atehpi kom a chun, hitia nanghon dan dihlouva thil nabol u hi, nabol sot uva ahile police ho kakou ding, tin agihsal tan ahi. Hiche phat na chun amaho inko jong hospital dalhan in lang in akile tauvin ahi. Alangkhat na Abida atehpi jong hi nupi khat kom in ache in, tupa kadei e, tunu kadei poi, tin agasei jin ahile, hiche phat na chun nupi nu in jong lou khat hi anpin Abida atehpi kom a hin, in nalhun teng le bongnoi tah hal in lang, namounu donsah in, tin aseipeh tan ahi. Abida atehpi jong chu in lang hi akile in, in alhun phat na hin chaksang a hin bongnoi lah a hin tia chun lou chu ahal in adalha tan ahi. Chomkhat jou phat na hin Abida hi khohe phalou hel in chaksang a hin agache in bongnoi kitung chu adon tan ahi. Bongnoi adon jou phat na chun chomkhat jou phat na a hi na asa in tia chun apeng in akap leu jing tan ahile, hinlah polang hin atehpi hi nomtah in akitung in adon in jong anei pon ahi. Abida chun athoh lel val phat na hin athi ho hi along in hitia chun anaovop chu ase tan ahi. Alangkhat na Abida jong insunga taona aman chu ahung kivetsah in ahi. A movie akipat na Abida in dukan a achanu a apui a ahoupi ho chu achanu hilouva ama le ama ana kihouvin ahi. A-oi sunga pat na achanu athi a pat na chun ama hin achanu mel hi amitlha in amu jin, achena jouse hin achanu hi akipui jin, akiloipi jin, achanu ahung khoukhah ding dan, ahung seilet ding dan ho chu alungmit in hin amu jin, achena jouse in achanu chu akipui jin, akihoupi jin ahile, amu jouse in Abida umchan chu angol dan hin agel uvin ahi. Hijeh a chun Abida ajipa in jong ajinu hi angol tabang bang in ahe tan ahi. Abida jong room sunga chun ultrasound a hin achanu lim chu ave in hitia chun lunghem tah in aum in ahile, hiche pettah chun Abida ajipa hin ahin kouvin, hung loi in ilang insunga chu ipi nabol den ham tin ahin kouvin ahi. Hiche pet na chun Abida jong hi ahung potdoh in ahile, Abida hin nao ana vop kit in tu chunga hin pasal avop kit tan ahi. Hiche phat na chun Abida hin alunggel ho chu amitlha a hin achanu bou chu agelgel jeng in ahi. Sopite, Abida hinkho hi iga gel a ahile lungset umtah minu ahin ahi. Acha sunga athisa hita jongle amel put ding dan, ahung seilet ding, akisinsah lhon ding dan, alungmit na amu ho chu iga gel a ahile, minun acha alungset angailut dan hi akidang dehset in ahi. Hiche na ngainom ahile like, share le subscribe eina bolpeh kit in.